Sarong Philippine Serpent Eagle na subuot nagtugdon sa poste, partikular na sa pin-type insulator sa barangay Milaviga, Caramoran, Catanduanes, ang rason kan pawarawarang kuryente sa mga lugar na sakop kan Feeder 6B, arog kan Caramoran asin Pandan. Ang subuot pagtrip kan kuryente, nagpuon kan Martes, Oktubre 19 nin mag-uumagahon. Asin na-discover na kan technical crew, ang gamgam harani sa tulay nin Minabobo kan Oktubre 21 na. Sigon kay Marvin Tapel, tagapagtaram kan Fiselco Catanduanes, nagkapirang insidente na nin unscheduled power interruption sa saindang probinsya ang resulta kan mga gamgam na nagdadapo sa protection device kan mga linya. Apwera kay ni mantang igwaman subot na kukuang kino asin halas sa pirang poste. Ang ginagawa naming action dito, yung ang tawag dyan, yung road clearing, maintain namin yung klaradong linya sa buong distribution lines namin para pag may mga ibon o mga hayop na malapit sa linya, maiwasan din.